Tuni hin Kimi mang ahilou le Kimi lunggel chu itobang ham hin seisah tan ti comment khat a kamun. Hichu tua hi naosen mel jong ana veu hitin. Aban teng le Kimi mang hin dongnu. Video masa lang peh a naosen in masang uva chun Kimi in kamang khat aumin, tua kaseidoh lou ding hi ati khat chu. Amai na nahetna hi a chu. Ipi ham amang chu ipi ti um ham ti hiche namang chu na ana het nom u tina hi. Kamang chu ma. Kamang a chu Nu Hoi Khulhing na. Evangelist hi chu. Keiho in nute camp a kana kikou u hin ama chun kei hi pam langa katou. Insung khat a eipuilut uva. Mi tampi hi ana um chu eikailut uva hi na. Ultrasound ilah uvin tin ama chun, chanu iti cha, chanu, chapa melhoi tah khat nanei ding ahi, ati na. Asunga tou jouse chun khut abeh u chu. Ahivang khut beng a chu kajao lou hi chu kei hi. Mi tamtah in khut abeh a kipa vang a chu kei hin khut kabeh lou na. Chapa melhoi tah nanei ding ahi ati vang a chu kalungthim a hi chapa nei dinga chu kakigel lou chu. Kakigel thei mong mong lou. Ahivang a chu chapa jao jeh a chu kakinepna vang chu themkhat um na. Ajing athai ham khat na hi check up kachen tin doctor nu koma heo, nao hi numei hi dem pasal kanei kon ta chu hiche kadoh hi na. Nao hi numei hi dem pasal hi dem neiseipeh in. Kei hin thil jong kakichoh nom tan na. Pasal thil lang choh ding ham, numei thil lang choh ding ham ti kalunga hi, iti ham. Numei thil nakichoh na pasal hile ti lunggel jong chu dak neo khat kanei jeh a chu kadoh chu. Kadoh le, doctor nu chun, hiche lang mong mong chu kave poi ati a hi, kei vang chu pasal ahi tapoi ti chu kagel ta chu. Ajeh chu check up kache khompi ho, pasal ho anei lhah nailou vang uva chu. Pasal nanei ding, akidoh u le pasal, pasal, naovop ho, pasal ho chun aseipeh chu na. Kei chu eiseipeh lou a pat na vang chun numei hi ding ti hi kakigel ta chun. Hei, numei a dinga chu ka um. Ale, mi khat le ni jong hin an tilkhou ti ding ahi, ahilou le ipi ti sei ding ham, numei pasal ipi achom chom um ham na. Numei nanei vangin lungneo hih in ahilou le. Tulai numei joh in insung avet ti ho tabang na. Tampi hi asei uvin. Nan lhamon ho ahilou le ipi ham. Chu nan tilkhou ho a kona kasei nom chu, kadoh nom chu ti nge na. Kei hi ave ho langa kapan hi chu. Numei nanei hi, pasal nanei lou ahi tan na. Pasal hilou ahi tan o. Mi tampi kinepna chu, pasal hin nei vo, pasal hin nei vo ati a na. Ale nang jong chu namang talhon a jong chu nakinep tho. Ale, nalunggel a tamjo a chu, thengtah sei dinga, Thangminhou hin pasal adei ahi jeh a chu nang jong pasal hile ti. Ei jong chu ilunggel um ahi na. Ahinla hung peng tan, numei hung peng tai. Ipi ham nalunggel chi pasal ahilou jeh a, lunggel na lungthoi hi in jeh a nalungneo a na. Mihem hina chu ivop lai a, amel imu masanga vang chu idei dei kisei in na. Ahivangin Pathen in ipi ipi ihe ti chu ana kigel lha ji thu hi. Ana kigel lha ji nai. Ahivang mihem hina vang chu pasal hile ti chu ken jong kadei ahi jeh chu Thangminhou vin jong, Mama, pasal kadei e, kakichep khompi ding aumpoi ati jeh a chu. Pasal kadei e, kana ti thu ahin. Numei kanei vanga vang chu kalung aneo poi, mi tampi vang chun kaloi kagol khat le ni vang chun numei nanei vangin lungneo hih in ti jong aumin, kei vang chu hibang ilungset inao hi amel imu a iti chu numei hi tia ilungthoi ding ham kati chu. Numei hi vanga lungthoina kanei pon, pasal kanei lou vangin lungneona vang kanei poi, pasal kanei lou vang kati kasei hel in na, pasal khat kanei hitan. Tu chunga pasal hilou vang. Tu chunga pasal hilou vangin kalungneo dih poi ti chu kasei nom. Kimi nasei dan chu, imu masang chun pasal hile tina um jongle, inei lha a, amel imu a pat chun, numei hi tah, pasal hi tah, kipah thotho na. Kipah thotho. Jeh a amel hi ve tong u na. Chi, kaden pasal hile ong, iti kiti ram. Hibang icha ilungset, ilungset na. Hijeh ti, hijeh, pasal in hung peng poi ta, iti kilungthoi di. Nam chan nan cha, mel imu phat na chu, ei kipah ta chu la. Mihem khat mel kimu a na, kipah lou ti bang chu jui thei lou chu. Hiche chu ahitan, chule, mihem hina hin, pasal ingaichat thu ahin, pasal hile iti thu ahin, Pathen in numei pasal ipilhing kei in na, pasal neilou beh jong akihipoi in o. Pasal khat jong kinei ahitan. Anaopa lungthoi jeh a isei thu ahin. A upa. A upa lungthoi jeh a isei thu ahin. Ahung nui kha namu a. Ahung nui kha. Naosen hita hi, ivet ni lum lum jongle na. Hithei chu, ama hi ipi ham. Icha ingailut le ilungset jal a hi. Kive, kive, kive thei chu na. Ahi chomkhat kan vetsah mong mong nahiuve. Hiche hi icha ilungset ingailut chu. Kive, kive ahin. Kei hi naosen kadei in. Hichun naosen toh kisin ding hi kana ngal lal kei ahi na. Hitia hi tua hi naosen toh kisin kahin. Pathen lungsetna jal in tibukim kei le melhoi sel in, Pathen in anpensah in. Hiche hi kipana u ahin, numei jeh a kipah, pasal jeh a kipah ti ahipon. Damsel a penpa chu, hichu kipana u ahi na. Hichu hin tin, anu hin, chule kei hin, pasal hile katina hi, a upa jal ahi bouvin na. A upan kakicheppi ding. Kholanga mongkot lih tan langa, numei ahi nanao kati uva chu, numei hi kit, in phin kit ding. Kakicheppi ding umlou ati le. Ahita chu asei jeh a upa jal ahi. Pasal hile iti ahilou le. Mi tampi jong chun numei atam joh jeh a chu pasal hita atiu thu ahin na. Hoi hile. Icha ahi e. Ti chu hin. Adang comment a nan sei, thil ho um ji am mi nan houpi ho na. In houpi ho chu alhangpi a chu tulai a numei phajoi lungneo hih in ti ngan sen chu kija hi chu na. Kei vang chu, henge ho Pathen in ipi ipi chu hi, ipi bol a numei kanei vang a kilungneo ding ham. Chapa jong kanei ta hi me khat kati ji a, amaho jo, amaho kom jo a chu ta chu kale sei ji. Adang vang chu umlou. Lungneo hih in ti chu hi jeng amaho hin, alungneo mong mong ding ahi igel hin. Among mong a YouTube ma, ipi ham laimu ho akivet na. Laimu kitoukhum ho, pasal he, atia le. A upa chu laimu kitoukhum hi chu. Hiche jeh a jong chu kinepna um na. Hiche chu YouTube ma ni kikoi jeh a chu mi tampi in jong pasal a dinga chu igelpi hi na. Amaho jong chu ipohnatpi jeh a chu asei u hi di a. Epi umlou, epi na tam ta. Hin. Laimu ho jong hi kon khat na dinga adih vangin na. Henge khat tou a dinga chu 10 lah a chu get sagi ho vang chu dih mai thei hin. Keiho a vang hi laimu jeh ahi dinga le chun, pasal kanei ding. Aban le nao ivop phat le i oi hi i laimu gui lai tah hi na. Avom khat tou chi chu hiche avom a tou chi pa ho pasal he ati cha. Ahivang kei a chu chu um na. Avom chu chi kit hi chu he ahivang a numei hi chu. Pai ta. Ikha, ipi ham. Naosen jong hi jit langa beh le, atam jo hin pasal he ati chu na. Ahivang a, vatong ho kei, lha li, lha nga ho kahi a pat na chu. Kajit lang ngan a pi a, kajit lang a jong kakihei thei lou. Kakeng hi, hita hi kai khat lang le, hilang a hi kakingei thei, kajit lang a hi kakingei thei lou chu. Jit lang ngan sen a um chu na. Mihem lunggel a dinga vang chu. Jit lang ngan sen a beh, a upa laimu jong kitou khu. Kamang a jong chu, ultrasound a pasal khat nanei ding ahi ti na. Ahivang a. Hiche, mang kiti jong hi 10 lah a khat tou adih ji thu hin na. Hitia tehse ho thusei jong hi atamjo hi adih hi. Amaho thusei bang ahi a le chun kei vang chu pasal hi tete ding hi. Hiche chu hilou. Numei melhoi tah khat joh eipeh hi Pathen in. Monga hiche thu ho chu koima sunggil ga mu umlou hi ana. Thil jouse Pathen thu thu ahin. Aman pasal dinga phatsah chu jit lama iti ben be jongle. Pathen pasal dinga gon le pasal. Numei dinga gon le numei. Aman hi hana ti chu khel thei ding jong um pon. Mo a dei le ngai chu Pathen koma i thum thu ahi na. Adang go hi ve ta. Adang go hi sen chep sa dam. Hiti chu ahin, Pathen thu thu ahi bouvin, mihem in i gel le ngaito ho hi, henge phat khat lai in, i pu i pa ten Pathen ahet lou khang i ti ding ham. Christian sakhua i um masang chun, chu hi dih jongle, eihon i tahsan u Pathen hi athu thu ahin na. Ama kal a hat um pon, eiho hetna kho khal ahin na. Eihon robot i sem thei thu ahin, aman mi asem ahin. Hibanga ching chu Pathen ahin. Eiho chihna in pasal hide numei hide ti ho chu ipi ham, chu chu kineppi ding hi behseh lou na. Chu ahin, henge, ultrasound nun jong asei lou a pat a chu kimi chu kinem lou ahi tan. Doctor hon asei vang hi. Doctor ho chu mi Pathen chihna pi u ahin na. Asei vang ho adih em, adih e. Thangminho chunga jong ho, mang khat kanei chu na. A upa lang thu kisei le. Thangminho chunga hi, kamang hi guilhung chu Thangminho chunga vang hi. Hitia hi bench khat na kani tou le von kangsat khat na kivon khat ni. Ahung in kamasang lai tah hi dinga, katepu koma ho, hepa nachanu hin, namounu hin chapa khat anei ding ahi ati chu kamang a hi na. Kamang a hi chapa khat anei ding ahi ati le kahung kha chu. Hijang chu nang koma kasei chu na. Mi koma vang kasei lou, nang koma kasei. Ajinga phai, khulang chen lai hi. Phai a check up kache le doctor pan jong cha ijat nanei tam ti ho idong in. Numei thum kanei in pasal kanei nai poi kati le. Na kihet nom am tu chunga hi iti in na. Pasal hi jeh a chu ama jong asei nom. Kiphal tah a, asei kit hi chu. Kahet nom e kati in tin le ultrasound mun chu ma vang chun isol in na. Amang chun asei doh thei ho khat koma chu isol hin tin. Kache in tin le ultrasound lam chun na vangphai pasal khat nanei ding ahi ati in. Asei bangin pasal melhoi tah khat kanei in na. Tu chunga vang chu doctor nu chu hoitah a kakihoupi a, ho numei dei pasal dam kati le i inpi hin na. I inpi a vang chu numei a dinga chu kagel lha ta chu kei. Ange, chu chu ahi ta in na. Ale, naosen sin hi na. Kum ijat ham khat jouva henge mi chu le kum 7 kum 10. Chi jou lampi a sang hin nei. Nao hin sin kit ti jong um nai na. Nanga hi kum 5 ho ti ding ahin. Kum 5 jouva hi ahin. Ale, chi kum 5 jouva nao nanei hi asin dan hi itobang ham ti chu. Ana hah jep am ahilou le, nan bol le na thip jep ta. Kanei ni a vang chu kasin ngam lou, ite tham jong katham ngam talou, kakichat na. Inei a u te ho chu kisang non uvin. Naosen sen deh deh jongle atham dan chu kihe chu. Kum 5 chai vang a kanei ni a chu katham le kakhut akithing in katham ngam hin tu lang lang a hi katham thei ta chu. Hi vang kihi jep me, i kisang non na, i naosen le, kisang khat na nao kisin hi kihi. Na le, tua hi naosen hi ni ijat hitam tua hi chi bol ahi? Tuni hi ni 7 hapta khat kituh chat. Hapta khat. Tuni hi pen nikho. Pen nikho hapta khat na, thing tain. Na le, tu hin seithei jong ahipon, nao nei kiti hi na. Among in nang hin nao bu jong damlou a ningcha in, umchan dan chu ladoh taute ti gei jong ahilou le, ipi ham khat, boi thei ahi ti hi na jong le ana hal in na. Ningcha mama in, nao bu hung kihal sah in chule an jan dam phat in naocha melhoi tah hung kijil in. Tua hung seithei ahipoi. Jam tin, pau neo vin kei idoh dan hile. Jam tin pasal nei tale. Pasal nei talou dingin hung um tale chun hiche hen ten men ten bou se hi hung hi tale. Biam na lung gei. Pathen in numei pasal ipi tia, ipi ta, hilang chu kaboi ta he. Ale. Kalungmong sel tai. Lungmong sel ta na. Aphai. Naosen hi, bongnoi a na vah ham? Bongnoi. Bongnoi hi chomkhat ka vah uvin. Bongnoi chu ka chepsah u. Noitui song masanga chu ka chepsah u le. Noitui hung son bongnoi du ta hin na. Nikhat chu ka eng bol. Adang cha eng le ka chepsah lou hitia chu. Noi toh ka suh to to le ta hi an chep ta chu. Bongnoi ka ngahsah ta. Na sei dan chu hiti jo chu, bongnoi a chepsah uva le ama anu noi hin du talou. Anu bongnoi chu ka hel tui behseh jiu hei pi ti ham kei lou. Chu bongnoi ka ngahsah uva na. Anu en, jong suh tan kati uva nua na. Jo ni ahitan. Phat khat a choi le. Anoi tui aso masanga na, nao an tui aso masanga. Kana chepsah vang uvin tua hi anga ahitan. Anua kivah ahin. Kipa um tah in, nao an jong aningsel in kakipah in na. Pute hon thingsan choi uva nasatah a ahung bol phat u hi nao dingin jong hin jona. Pathen in phatthei aboh in nao an jong aum nai. Hichu hin, Kimi hi, dammo hen lang hile, Pathen jal a chu, nupi lhing khat jong chu ahitan, numei ho hi li na, tuhin li um khat a chu ana umlou ahi na. Salam pai ti ding ham ahilou le, aneocha ahi lai kum khat val ahi bep hin. Kum khat. Kum khat bep ahin tiu tau te na. Chupat a chu ana thi hin. Dam kimu hen lang le numei hi nga hi ding ahitan na. Pasal khat toh. Tuhin Pathen in Ningchingthem noiya nu na. Thi ahin, tama jouvin numei jong thum eipeh kit tan. Insunga, numei neilou te kahi nauva na. Kei le kanaopa lele kahin. Kanao jong numei khat tuna neiyin. Vangphat umtah in Kimin jong numei hijat pi eihin peuvin. Hiche kipana ahi na. Chule ipa umna laiya, atu amin pu ding umlou jong anom pon. Pasal khat toh Kimin eihin peh a. Thangminhou aum jong kipa umin. Tuchung hi pasal hile, hile iti tia pasal ahung hilou phat hin kingailutna apungin, nao jong akimu in akilungset dehset in chule, HGP hi, o, tin lungsetna mel khat in akimu in chule, a upa jong pasal chang khat ahina a, hatah in akingailu be in akilungset be in. Kihomtho cheh. Kihomtho cheh in Thangminhou jong. Ama vangpha. Aman sopi angai vanga, eia dinga, homtho um cheh kit hita chu, ata hi pasal neilou, umlou phat na hi. Hiche hin, o, seibe ding ipi um um te hi. Aphai, kei jong tulai sung hi kamit ahung lhasam in. Taonan kikop u hite. Kalou ne ho jong hi kare, hiche hi kalou don, Espers. Ama hi, lou ne kihi tah phat na, en asuh min le thisan asuh hat, health supplement, supplement bei a chu kiboi ta, chule, chulanga kalou khu, tunia kachoh hin, hiche hi, hiche hi 920 man chu Kimi. Lhakhat kaneh chu 920 man chu lhakhat na dinga. 920 man. Strip ni ni na. Strip ni ni kan kila. Ti chu hin. Chule. Hiche hi pisa a ichoh le chun khat a 2500 hin. Li kan la, ni hi li tan nanga kapoh ding. Ni hi kei ding ahi na. Chu. Dang seibe ding um tapon, naosen jong adam a, anu jong adam ding chu itao nau ngaichat ahi. Damna hi leiset hina lang hi jeh uva kingaichai. Naosen jong check up che nailou, anu jong check up che nailou. Chuche chu ahin. Chule masang lai nanao neina. Na hi tuchung hin napot behseh tapon na. Masanga chun na natoh a nao nei jong hi nom jep tabang a um hin. Ahivang tuchung jong na natoh lou vangin ahah deh poi tin kasei nom in na. Khamin anom nai. Chule, Meitei ho koma nao nei toh. Eimi na. Doctor Ningcha hi eimi ti taute. Hiche hi akikhehna um am doctor, RIMS dunga na nei ji, JN dunga na nei ji ho toh. Akikhehna chu um e. JN dunga kana nei chu, ipi ham, government a hi jin ham na. Mi jong themkhat kel mo jep mo na. Tua laiya kanei chu kalungmong sel e, nurse ho jong phatei uvin, doctor nu jong na. Iti ham, mi asisah dan chu, khulang Meitei ho koma kanei a chu jun jong kathah nailou chu. Ahivanga in soldoh ta chu. In soldoh jeh uva jun tha thei louva in langa ka um chu gentheina nasatah kitoh chu. I jan mama phai kile dal na. Phai kile dal in tua hilanga vang chu ahile. Min jun nathah ta am ati a na. Hi, ipi ti ham, dressing ho hen lang ipi jong le hoi tah tah a eibolpeh uva. Jun ithah thei phat na chu in soldoh uvin na. Akikheh e, Meitei ho koma kinei le ijat koma, ijat mi koma kinei vang chu hoitah in akikheh e. Meitei ho chu mi government a iche chu, ijun ithah nom a iche jongle ipi ham asutheng ho hang tabang na. Anop ma anop mo he Thangmi ho kanei chunga jong kanei chai in jun thah iche mi nao nei chu nao inei le thi chu alung ding mong hi. Jun ithah ihung na thisan ho amu jongle lunghang uve kisuhtheng in ati chu. Kisuhtheng in atin khatvei chu kanao Helen vang chu Meitei ho toh akinai. Hiche sutheng dinga lona kisan u ahi atin Meitei ho toh akinai na. Tua vang chu hiche chu umlou chu eimi ho koma chu na. Min lungsetna neitah a heo hi ti tah a ihoupi a na. Hitia na kisuhtheng ding, hiche na man ding ti. Khulanga kinei a chu tuisa jah ding le tuidap jah ding jong seilou. Ei chun tehse lung, tehse ho thusei banga chu tuisa kijang le phante kitia, tuisa ni kijang le inao neina kikhui ho jong. Thingbal, thing ser ser kisei le na. Inao neina kikhui ho jong tuisa kijah jeh a petana nai um na, nasi jong um hin. Tua vang chu doctor hon hoitah a advice bol a. Hiche na jah thei ding, hiche na bol thei ding ti ho asei phat in. Hilang chu aboi um ta hin na. Eimi ho koma kinei anom e. Hiche chu kasei thei pen he dang. Khat, hiche chunga hin kin neo khat sei beng kating. RIMS, Shija, ahilou le JN kiti ho, Meitei ho koma nao khat le ni ana kinei hin. Chea kamudoh le kahetdoh khat chu, kikapto thal le, him le thal a kikapto mai mai hi gal ahipon na. Nasatah in hospital a jong gal ana bol uve ti hi kamun. Ajeh chu, kimi ho bang hi aseipeh thei u chu ipi ham itile, tuisa a nakisop lou ding, nakisuhtheng phat le tuisa naman lou ding ti ho hi tuchungin phatah in imi sa hi jal in ase ding le aboi ding ana ding chu amahon jong aheuvin na. Hichun phatah in tehse ho thusei nalah lou diu ahi ti chun, aseiyin, kipa umtah ahin chu chu na. Eiho geldol a chu nao neichai thei uva chu kisuhtheng ding dan hi tuisa kisuhtheng ding ahi ti chu ichepi u khat u thinglhang miten. Ahile chu chu advice umlou jeh a chu tehse ho thusei chu kichepi pai jel le. Amchan nan hi anao neina dunga, kisuhthengna hi akikhuina ho jong pat mong mong hilou, tuisa ajah le tan thei. Hitabang ho ana hi tan na. Ahile asei jou ji, lou jeh u chun tuisa akiman ahile ana se tan. Hichun hospital avel vel in akipha in na. Ahivangin avel a kakiphah na jong chu tuisa naman jeh u ahi ti dih kit lou. Hiti chun, ana um in, ahile tua chu imi sa hi jeh a. Hiche, kikhuina a kimang thil ho chu, tuisa in apetana, kikhuina chu se thei ahi ti ho ahet jeh u chun, phatah in nurse hon iseipeh uvin na. Hiche chu eiho gam ahina le, Kuki land a ineina aphatchomna chule, imi sa hi jal a kingailutna um a, lungtheng sel a kiseipehna khat ahin. Midang te ho hin hospital a jong gal in ina bol uvin, adeh in Shija jong ijot lou diu ahi ti hon ina sei uvin na. Kei jong hi, hitabang gol chun tuhin kamit operation jong hi kum 4 tam. Kum 4 bep hung hin nalai na hinla. Amahon asei uva chu lens jong hi aman tampi in khat na chu, man tam khat na chu ana sei u hin. Hinla kum 4 kah a hitabang a man tam a kibol chu tua hung kimu lou ti bang chu um thei thil ahipoi na. Hiche jong hi aum in amaho hin, ipi ham third class ho in atohpeh uva amchan nan chu. Man tam ahi ti jong le, kon ipi sei ding. Hitabang khat na chu kichepna in anei u. Eiho chu la min, Aadhaar card ahilou le, health card ho vet uva le chun Kuki ho ahi ti chu ahetna. Chua kona jong chu amaho le eiho kah a jong kikhetna tamtah hi ana bol uvin ti kahedoh in. Imi sa igam a hospital thupi tah kisa. Igam a hospital a doctor lentah tah um ti ho hi. Phatah a nam sepai ho hin tin nam lamkai ho hi jongle kei gel in vang tosot cheh u hitin na. Amaho joh in mite ho, ipi ham ana suhgenthei diu dinmun le, a rate ho jong sang behseh a bolna lou diuva ikitilkhou joh uva. Amaho koma nao inei uva chule, kingailu tah a i um diu hi dei um in. Hia chu, eilanga hospital kisa ho jong abang kum le hospital a hon kan kha diu ahi. Kai le don atam e ti hon seina kum u jong akija jin chu chu hi jo louva. Nunao chapang, i nam sunga lungmong sel a nao nei uva, damna a aum theina diuvin. Midang kom ijot uva, min hiche hospital dunga jong gal a ibol thei ahin. Hichun igam sunga um hospital ho le nurse, doctor kiti ho hi tosot u hite ti kasei nom in chule, nurse ho, doctor ho jong hi abang kum le, ipi ham Meitei ho koma kiche tabang in aum jin, corruption lut lou ding ahi, hichu ipi ham, kati dan chu, sei dinga chu, kiwai kigolna dunga jong kihetto hina jal a na, mi khat masatsah. Koiham khat ahi jal a mi khat masatsah, ama toh kihetto jal a ti ho jong hi bol pou hitin. Koi tabang khat chu dammo tah a veise tah a hung a, masat nom a, aman abana kina nei jeh ham khat na hung ho jong. Hitia kiting den louvin hospital a natong ho ahin, chule atosot thei ho jouse hiuvin, hitia i um u hi. Kitosot tua, kingailu tua tah a i um u hi damna ahin. Tu chungin jong kipa um tah in nurse ho, doctor ho in, hiti chun eibol phauvin, eiseipeh uvin, nanu le cha jong tuchan hin adamin. Hitabang inei ho hi kipa um tah ahin, tosot cheh ute ti hi kahin seinom ahin tin, chule, Kimi jong hi, mabana check up hung che ding nalai, naosen jong chu tabang ma hi, hiti ho ahin taona jui cheh ute, jui jing ute ti jong kahin seinom ahin tin, i gam a hospital um chu ichi kal lhah chu um talou ahi. Hiche seinom u ahin, among jong ija tauvin, chule, imacha ama numei pasal ahi jal a boina imacha umlou ti ho jong ahin sei tan, i kipapi uvin chule, anu jong hin comment na hin sei uvin lang jani langa kan video het chu, anal pon na, comment aki off in na. Chun tua vang hi aki off pon, chun paten adung lunggel ho hin sei tauvin ti jong kahin seinom ahin tin chule, apenna date of birth hi na. Hiche pa hi, kicheh tah khat, nan sei diam. April 15, 6:30. April 16, 15, April 15, 6:30, 2025. 25, na, Tuesday. Tuesday ni. Na. April 15, 6:30, 2025, Tuesday. Tuesday. Hichu naosen pen ni ahin, a birthday jong na melchih peh un. Kipah e, damsel a kimuto kah lai seiyuvin nabonchauvin. Suntin chibai le jantin mangpha. Mangpha.